аҵыхәтәаны уаныҟаз аахижьҭеи акыр усума, акыр ургәамҵума? Бара, Гәында, сара ушьҭа акагьы саргәаҟӡом, аха абри уааилароуп ҳахьсабҳәо азыҳәан сшәаны сааиуеит, наҟ-наҟ еицәамхарц азыҳәан. Гәында Дасаниаԥҳа 22 шықәса ҵуеит ахаԥыц хәышәтәра лнапы алакуижьҭеи. Лара Башкириа амедицинатә университет далгеит, аус луан Иарославль. Абар уажәшьҭа 15 шықәса ҵуеит лзанааҭтә уалԥшьа Аԥсны иналыгӡоижьҭеи. Ари азанааҭ даара бзиа избоит. Сара сшыхәыҷыз нахыс бзиа избон амедицина, издыруан сшыҳақьымхоз. Гәында дҳақьым пародонтологуп, лара лахь ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа дарбанызаалак амедицинатә цхыраара аиуразы днеир илшоит. Ҳәарада, ҳпациентцәа зегьы еиԥшӡам, аха рҟазшьа ҳҽақәҳаршәоит, лҳәоит лара. Ҳәарада, аусура уадаҩуп, аха ҳара ҳҽазаҳшәоит ҷыдала досу дарбанзаалак апациент иҿы. Ҷыдала азнеишьа, алхра. Алшара зегь ҳамоуп апациент имыхьӡакәа ҳус ҟаҳҵарц. Иҟоуп ачымазцәа аҳақьым астоматолог ицәшәо, уи изы иаҳагьы нас дургәыбзыӷроуп, иаҳагьы игәшәымшәҳәаны, уус имырхьӡакәа иҟаҵатәуп. Иахьынӡаҳалшо, сгәы иаанагоит, уи ҳаҿуп. Иҟоуп ауааԥсыра рхаԥыцқәа рзы абжьгарақәа рызҭо, ирзызхәышәтәуа, ирзыҟазҵо аҳақьымцәа знык ианалырх, анаҩс еснагь дара рахь ианныҟәо, аҳақьымцәа рыԥсахра зҭахым. Еиҳа-еиҳа апациентцәа рхыԥхьаӡара иацлоит, апациентцәагьы ргәабзиара иацклаԥшуеит, пародонтолог иахь ауаҩԥсы даароуп шықәсык ҩынтә. Ҳара ҳахь знык иааихьоу ирацәаҩуп, дырҩегьых иааиуа ачымазцәа рхаԥыцқәа рхылаԥшразы. Ахаԥыц ахьаа ачҳара уадаҩуп, уи иахьыз ианаамҭоу аилкаареи анаҩс иазутәу ашьақәыргылареи рзы ахаԥыц ҳақьым иабжьгарақәеи иусуреи рҭахуп ауааԥсыра. Аиаша азыҳәан, аԥхьа-аԥхьа апроблемақәа ансызцәырҵ, нас зегьы аҳақьымцәа ишрыхәаԥшуа еиԥш, убыс срыхәаԥшуан саргьы, даара сшәон. Аха ушьҭа нас уи уанақәшәалак, ауаҩы данақәшәалак, нас узцаӡом. Знык уааир, ҩынтә уааир, нас уашьцылозар акәхап, ауаҩы ахьаа есымша ачҳара цәгьоуп азыҳәан, сара схы сыршьцылеит. Ушьҭа убриаҟара бзиа избо салагеит абарҭ аҳақьымцәа, абарҭ изыцәшәо, ишәогьы ргәыбзыӷны абрахь иаазгоит есымша. Вырвали зуб, чтобы инфекции не было. Аккуратно удалили, но больно было. Гәында Дасаниаԥҳа ахаԥыц ҳақьым жәларбжьаратәи имш лколлегацәа зегьы ирыдылныҳәалеит. Аҳақьымцәа зегьы ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, аԥхьа иргыланы, рнапы злаку аус аҿы ачҳара, аманшәалара. Ахаԥыц ҳақьым жәларбжьаратәи имш жәабран 9 рзы ҷыдала иалкаан иазгәарҭоит ахаԥыц ҳақьымцәеи ахаԥыц хьаа змоуи рхылаԥшҩы ҳәа иԥхьаӡо Аԥшьа Аполлониа лгәалашәара амш ахьакәу азы. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.